Fastaem long Banks constituency wetem wan seat, Silas Danny Moffat, hemi blong Leaders Party, hemi win long 860 vote. Long Torres constituency wan seat, Christoph Emil, VNDP, wetem 714 vote. Long Malo Aure constituency wan seat, Wesley Langi Rasu blong VP nao hemi lead wetem 1,052 votes. Long Luganville constituency tu seat, Mark Ati, Yauko Group, hemi win wetem 2,384 votes. Matai Seremaia, Leaders Party, wetem 1,212 vote. Ambae constituency tri seat, J Ngwele, RDP, wetem 952 vote. James Pule, People United Development Party, i win wetem 586 vote. Mo John Stile Tari, NUP, wetem 526 vote. Long Maiwo constituency wetem wan seat, Ian Toakalana Wilson, Ngwasuanda Custom Movement, hemi win wetem 805 votes. Long Pentecost constituency wetem fo seat, Charles Salwai, hemi lead wetem ova 1,000 votes. Mark Mwelsul, RDP, wetem 900 plus vote. Silas Pule, NUP, wetem 800 plus vote. Blaise Tutu Sumto, RDP, wetem 600 plus vote. Long Malekula constituency seven seat, Sato Kilman, People's Progressive Party, hemi lead wetem 1,310 vote. Marcelino Pathelemi, RMC, wetem 1,312. Afta long hem i gat Asang Sanik, NUP, 796 vote. Gracia Shedrack, Leaders Party, wetem 754 votes. Anatol Himak, UMP, wetem 724 votes. Mo Esmond Simon, VP, wetem 738 vote. Mo Alik Terry, GJP, wetem 738 vote tu. Paama constituency wetem wan seat, Job Andinao, Leaders Party, i win wetem 244 vote. Ambrym constituency wetem tu seat, John Salong, GJP, 988 vote, mo Bruno Lengkon i kam seken wetem 931 vote. Epi constituency wetem tu seat, Seule Simeon blong Leverwo Movement wetem 769 votes, mo John Roy Neil, Progressive Development Party, wetem 694 votes. Tongwa constituency wetem wan seat i lukim John Amos Nalau, nao hemi lead wetem olgeta unofficial votes blong Namara Kiana Party. Hemi karem 566 vote. Shepherd constituency wetem wan seat, John William Timakata blong VP nao hemi win wetem 546 vote. Long Port Vila i lukim Justin Ngwele, RDP, 2,193, Ralph Regenvanu, GJP, 1,660, Ismail Kalsakau, UMP, 1,450, Harry Anthony, UMP, 1,436, Ulrich Sumto, RMC, 1,326 votes. Long Efate Rural Constituency, faef seat, olgeta we oli lead, oli likely blong winim wan seat long parliament, i gat Norris Jack Kalmet, RMC, 1,872, Andrew Samuel Kalpoilep, UMP, 1,745, Jean Baptiste Tama, Independent, 1,742, Gloria Julia King, UMP, wetem 1,600 votes, Luo Ches, UMP, wetem 1,418 votes. Mo long South Tanna constituency wetem seven seat, Xavier Manuel Harry, Yauko Group, hem nao hemi lead long olgeta vote wetem 2,351. Seken long hem i gat Jotham Napat, Leaders Party, 2,228 votes. Johnny Konapo, VP, 1,707 vote. Andrew Napua, GJP, 1,735 vote. Nako Natuman, UMP, 1,380 vote. Simil Johnson, VP, 1,401. Mo Bob Loughman, VP, wetem 1,174 votes. Mo long South Outer Island constituency wetem wan seat, Tomker Netfune blong Leaders Party nao i lidim olgeta votes wetem 1,127 votes. Long saed blong risalt blong Santo Rural, ol possible candidate i gat Mako Mahe, RMC, Camilo Ati, Yauko Group, Samson Samsen, VP, Sakias Lulu, PPP, Gaiton Bikion, Vanuatu Liberal Movement, Joshua Bikion, Nagriamel, Fabiano Stephen, Femarana Federation Custom Movement. Hemia nao ol unofficial result blong national election long wik ya. Ol official result bae Electoral Office i jes deklerem long ol dei we i stap kam.